Namai habai All India Radio Kohima, hibak shat kibu minute haban bunga ngoi ba machami, chine phum kap chan sang chung pang ni ba, sha chang the H Molen Homai e kaham. Shong ba shong i sha mak the. NDPP mabu Neiphiu Rio, Nagaland Chief Minister gai shi gang a shir ke, Prime Minister Narendra Modi hi, shokoli cha lung ba ke, mung mai ngau shom de ke. Neiphiu Rio hi, shinyak thu shingai shi, papa Chief Minister gai shi shou che ba ke, man ngi shu de ke. Hada, Nagaland ni Jan Aushadhi Diwas kap chan yak de ke. Lek pa sha chang thu. NDPP mabu Neiphiu Rio, mani Prime Minister om shi nga ba bu term, Nagaland Chief Minister gai shi gang a shir de ke, Rio, Capital Cultural Hall Kohima hai, Nagaland Governor La Ganesan homai gang dai ba yak de ke, TR Zeliang NDPP, hada senior BJP mabu Y Patton, Deputy Chief Minister Nagaland gai shi gang a shir de ke, habaya, state e chong pang ai, Deputy Chief Minister ni shir bu ni ke, Governor hi Council of Ministers shu ko, gang dai e yak ba le, Temjen Imna Along, Jacob Zhimomi, P Paiwang Konyak, PG Kaido ai, KG Kenye, Metsubo Jamir, CL John, Pashan Mongba Jang, hada state bu sha ke, chong pang bu ni ha cabinet lung ba, Salhoutuonuo Kruse ni ke. Haba kap chan ai, Union Home Minister Amit Shah, BJP National President JP Nadda, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma om de ke, NDPP BJP alliance hi, pacham Assembly Constituencies ka majority ushung haban banyat ok de ke, habaya, Nagaland nei NDPP BJP alliance, shokali ni ba bu term gai bi ni ke. Ha machami, Prime Minister Narendra Modi hi, Chief Minister hada Council of Ministers ka, mung mai ngau tan hu de ke. Prime Minister tweet gai ba le, experience hada youth om ba team cha homai, Nagaland nei mai ba governance na do i shu ai, shinyak thu ai mangkhang, ngui hu han mong lam bi i, Deputy Chief Minister Y Patton tweet gai ba le, Chief Minister Neiphiu Rio ka, mong mai ba salam shomai, papa le, nying tuk, hau duk ba experience thu hi state anyai ba tai shi tai kan mong lam shi nyu bi i. Nagaland ni Jan Aushadhi Diwas, Naga Hospital Authority Kohima ai mini yak de ke, Commissioner hada Secretary of Health and Family Welfare, Y Kikheto Sema hi, Prime Minister ai, Jan Aushadhi Diwas kap chan, ha chani ma an ba shu bong ga, haba le scheme chung, nying hu ai, hada genetic, mali da hu han shing lo de ke. Haba scheme homai quality hada phai chu shi, shu bai, shinyak thu ai yang nyu ka long i shau bi e. Kikheto hi, pai dai bu gang bung ga, Jan Aushadhi stores, ha cha puli ba an manyai shi, ka mukai ba district ba ai ap ni ke. Papa hi product basket, ha cha hu khonya drugs, hada khonyi ma puli surgical ma nyai shi u ba, hada, haba mali thu, phai han pini ba an gom shi, ha nai leya, phai han puli na gai chu puli ba an branded mali market phai ma gom shi, lung bini ke. Kikheto hi, Jan Aushadhi mali thu, quality na mai ba nang ka, phai yo shi shu ba na gai shi chau, nok ni gai tau ba, shinyak khung ka. Shek han shing, tuk ba shinyak thu hi, ha nying han e. Health Commissioner hada Secretary homai e ba le, haba mali thu, National Accreditation Board for Testing hada Calibration Laboratory se test gai dak ba e. Chief Minister Nagaland, Neiphiu Rio hi, state shinyak thu hi, papa ka mong lam mai shou che ba ka man ngi shu de ke, mini, Raj Bhavan nei, gang dai ba kap chan yak phai ka. Shom ko pa thu ka, Deputy Chief Minister ni, hada, Cabinet ai, ni ha MLA huk che bia, Alliance Party si na ba ka chu ai yak bi e. Hada shokali ja ka, portfolio, ni huk ni ni mong a ka han han, opposition na shu ba shokali chong phe ba ka, Rio i, lepu party si shokali ka, support gai ja, na ya e na ni ok bi e, haba ka, man ngi shu bi e, state dai ba shinyak thu hi na ba ka chu ai hang u yok han. Shi chong, papa le shokali BJP ma khep ba e, Sha tha thei phei ka lapu parties ya han kapchan tam han e. Union Minister Bhupendra Yadav hi Prime Minister Narendra Modi hi bada kamuk shing pagai Jan Aushadhi Kendras 12,000 shi health facilities pagai ya ok shi ap tike, mani Jan Aushadhi Diwas 2026 Delhi ya ya balai Minister hi haba centers thigai mali phei chu shi tang banang ka phei yai mali ya han kabu hangko gui kum dak tike. Ha machami ni ha thu shingai shi shakali hi Jan Aushadhi Kendra se sanitary pads phei kum shi shu pinike. Union Minister hi Modi shakali hi shining dok balamai kamukai Jan Aushadhi Kendras 1000 langai uhan shing mukhung gai dike. All India Radio kabu na doi shachang shom ni ba haba shachang thu News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima yu ya khan. Prime Minister Narendra Modi hi shakali yai financial inclusion ka shan bathu policies humai formal financial system mai shinyak crore langai um ok bi center i thila crore langai lai mangkhang Mudra loans lakh 100 crore shu bai ngoi ok ba hada chongbang ai street vendors lakh 2 hada man ba dukan shambu thu hi PM SVANidhi Yojana humai pengai ba tang dike. Modi mini Post Budget Webinar Enhancing Efficiency of the Financial Services for Creating Growth Opportunities ya abalai duk ba kumai credit lop hibak chu shi shu bai man ba phailai ba thu ai lakh lumi ngoi ok han shingai shi stakeholders thu hi process tikhiling ba jaga yai engineer gai han. Modi hi shakali ami investment gai ba gai kamuki long ba nang lai tang han shing private investment gai han nyak tike. India amai langpang thu kadong ye ka model huk gai ba i ai RuPay hada UPI ya phei kum shi nyu ba mon gai shi chau long i monglam ok ba technology hada kadong ye ka haba ya India amai shok shong gai ba nike. Excise Destruction Board of Dimapur District ki mini Excise Directorate Complex ai lop 250 crore ai yu hada olak mali tang ba chak tike haba Excise Enforcement Wings, District Excise Mobile Squad hada Narcotic Cell humai katni len 2022 kabu lilen 2026 aga yappa dawai lop lakh 6 machami India nai lingba foreign yu hada codeine based cough syrup bottle um shi nike. Commissioner of Excise H Adoki Aye hi mo hibak hada General Assembly election ga chugai dau long i tang ba e. Excise officer hi department am shak dei han shinya kum shi nyu lang mo ong long i li shi dau shu ba duk ba e ai na do i mong shu ai duk han mong lam shi nyu ba e. Shakali hi kamagai hibak na angi Tanja Smart Power Transmission System jonggahan habalai features power mix sai renewable capacity share dai transmission capacity no ba wung go huai cyber attack na gai jan natural disaster ka wung shong ba system ka gai shi linghan. Haba recommendation Power Ministry hi tangshap len 2026 ka transmission sector tanja ganglam ya ai wikan hibak ka tamai nyu han shing lingba task force ai report ai om binike. Paidaiba hapta ka Power Minister RK Singh i shathai ushing mu balai haba committee report mongwai ya dike. Singh i shinyak thu ka o phai kum shi hada hibak chu shi shu han shing hada sustainable makhong okpatang han shingai shi shakali hi shung nyu gai binike. Task force hi transmission grid wikan hibak ka state tamai nyu han shing technological hada digital solution recommend gai dike. Nagaland Governor La Ganesan ni Nagaland shinyak thu ka Holi mo salam shum balai Holi long mo nokni mongcham ba mong long hu ba hada ten ga mai ok ba mo gai ba e. Chief Minister Neiphiu Rio hi mong ong shi chingmai ka mo han shing mo salam shum dike. Vice President Jagdeep Dhankhar hi Holi ya yangniu hada nyingnyoi mo hi man mo shinyak thu shandai ba gong ko hu ai hukhi mangtuk tai ai chingmai ka mo han shing mo hi man yu ai shum dike. Shung hi shamuk cham nyo ka ikan. NDPP mabun Neiphiu Rio, Nagaland Chief Minister gai shi ga ngai shi deke, Prime Minister Narendra Modi hi shokali cha lung ba ga mong mai nga shum deke, Neiphiu Rio hi shinyak thu shingai shi, papa Chief Minister gai shi shau che ba ga mani shi deke, hada Nagaland ni Jan Aushadhi Diwas kap chan ya deke. Shachang dan dai na doi kishilok dan han.